Alhamdulillah alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ashhadu an la ilaha illallahul azimil karim. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi kuniya bi abil qasim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun al-kiram, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat iman, Islam, dan nikmat sehat wal afiat dan panjang umur, sehingga kita dapat melaksanakan sholat Jumat pada siang hari ini. Semoga amal ibadah kita senantiasa diterima dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam mari kita haturkan kepada Sayyidul Wujud, Baginda sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya, sahabatnya. Semoga kita semua selaku umatnya mendapatkan barakah dan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Sebagai umat Islam, kita harus senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang hari ini masih sama kadar keimanan dan ketakwaannya dengan hari sebelumnya adalah orang yang merugi. Sementara yang beruntung adalah dia yang mampu menjadi lebih baik setiap harinya. Alhamdulillah, kita saat ini berada di bulan suci Ramadan dan sudah menyelesaikan putaran pertama 10 bulan Ramadan. Bulan yang sangat mulia, bahkan disebut sebagai bulannya kita, maksudnya bulan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita diwajibkan untuk menahan segala hal yang membatalkan puasa, baik makan, minum, dan berhubungan suami istri. Tidak hanya itu, kita juga tidak boleh melakukan perkara buruk lainnya, terlebih maksiat yang jelas keharamannya, karena hal itu akan membatalkan pahala puasa kita. Oleh karena itu, hendaknya kita menjadikan Ramadan ini menjadi madrasah untuk memperbaiki akhlak kita. Dengan terbiasa menerapkan akhlak baik selama Ramadan, diharapkan hal tersebut akan terus berlanjut di hari-hari setelahnya. Akhlak mulia yang kita biasakan dalam kehidupan sehari-hari itu, insyaallah akan mengantarkan kita masuk ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulul jannah illa hasanul akhlaq. Tidak akan masuk surga kecuali orang yang baik akhlaknya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Berbicara tentang akhlak, contoh atau model terbaik dalam hal itu tentu saja tidak lain adalah Baginda sallallahu alaihi wasallam, sosok manusia sempurna dengan keluhuran akhlaknya. Hal ini ditegaskan secara langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin 'azim, dan sesungguhnya engkau benar-benar berbudi pekerti yang luhur. Dalam kitab tafsir Al-Bahrul Muhit karya Imam Abi Hayyan Al-Andalusi,
disebutkan bahwa kata azim pada ayat tersebut tidak lain karena kemuliaan akhlaknya. Bahkan memuji Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Artinya apa yang terkandung dalam Al-Quran sudah terfermentasi dalam lagu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana diketahui bersama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghadapi zaman jahiliyah, satu masa kegelapan karena etika, moral, adab atau akhlak yang tak dihiraukan. Kehidupan berjalan dengan sangat buruk, mulai dari perbudakan hingga pembunuhan anak perempuan yang dianggap biasa dan dianggap aib. Oleh karena itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegaskan dirinya diutus sebagai rasul bagi umat saat ini dalam rangka menyempurnakan akhlak yang mulia. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus sebagai rasul tidak lain hanya untuk menyempurnakan akhlak. Sebagai penyempurna, tentu sudah tidak diragukan lagi keluhuran akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak berhenti menyuapi seorang tua buta yang beragama Yahudi dan memaki-maki dirinya. Ketika seorang sahabat menggantikan perannya dalam terasa perbedaannya, orang tua tersebut bertanya mengenai sosok yang biasa menyuapi itu. Ketika dijawab sudah meninggal dan tahu bahwa orang tersebut adalah sosok yang kerap ia maki-maki, seketika itu ia masuk Islam. Nah, Nabi juga menyebut seorang yang kerap meludahinya. Ketika terbaring sakit, keadaan tersebut diketahui Nabi setelah bertanya mengenai keberadaannya yang tak meludahinya di hari tersebut. Bahkan Nabi Muhammad SAW juga pernah ditawari malaikat agar ia diizinkan membalik gunung sebagai balasan kepada mereka yang membenci dan melukai Nabi. Namun Nabi menolak dengan alasan mereka belum mengenal dan belum mengetahui. Sebagai umat Nabi Muhammad SAW, kita patut mencontoh akhlaknya perlahan dan sebisa mungkin kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari, terlebih di saat bulan suci Ramadan ini, di mana segala amal kebaikan akan dilipat gandakan daripada bulan lainnya. Mari kita perbaiki akhlak kita sedikit demi sedikit, satu demi satu, hari demi hari. InsyaAllah akhlak kita yang baik dengan sesama, dengan makhluk yang lain, juga dengan Allah yang akan mengantarkan kita masuk ke surga di akhirat kelak, sebagaimana ditegaskan baginda sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hassin khuluqi wa khalqi. Ya Allah, perbaikanlah akhlakku dan rupaku. Mudah-mudahan dengan hikmah yang terdapat dalam bulan suci Ramadan, dengan pendidikan yang diterapkan di bulan suci Ramadan, sedikit demi sedikit akhlak kita berubah, akhlak kepada Allah, akhlak kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan akhlak kepada sesama manusia. Akhlak kepada Allah, kita beribadah dengan seistiqamah mungkin. Frekuensi ibadah di bulan suci Ramadan kita tingkatkan. Mudah-mudahan sampai berakhir Ramadan dan terus sampai ke Ramadan berikutnya, sehingga apa yang disabdakan oleh Nabi, Ramadan ila Ramadan kafaratun lima bainahuma, antara Ramadan dengan Ramadan yang berikutnya sebagai tebusan bagi dosa-dosa kita, yakni bagi orang yang istiqamah, yang dapat salat berjamaah, yang berbuat kebaikan, salat tarawih, dan kebaikan-kebaikan yang dilakukan di bulan suci Ramadan dapat dilestarikan di bulan-bulan berikutnya dan bersambung ke Ramadan berikutnya. Semoga amal ibadah Ramadan kita secara keseluruhan diterima dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq
وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل الصحابة أجمعين. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام. أشهد أن لا إله إلا الله الملك القدوس السلام، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صاحب الشرف والاحترام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين وعن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابع التابعين وتابعهم إلى يوم الدين. آمين اللهم آمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والطاعون والأمراض والفتن ما لا يدفع غيره عن بلادنا هذا إندونيسيا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. واعتدلوا رحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس
من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.